Tshooj 4. Dlaab Ntxwg Nyoog ntxag Yexus. Tom qaab ntawd Vaajtswv tug Ntsuj Plig txawm coj Yexus moog tom roob moj saab qhua kuas dlaab ntxwg nyoog tau ntxag Yexus. Nwg nyob tod tau 40 nub 40 mo, nwg tsi noj ib yaam dlaab tsi le. Thaum dlhau lub noob nyoog ntawd lawm nwg tshaib plab heev. Dlaab ntxwg nyoog txawm lug has rua Yexus has tas, Yog koj yog Vaajtswv tug tub tag, koj cia li has kuas tej pob zeb nuav txag ua mov los puab. Yexus teb has tas, Tub muaj lug sau ca rua Vaajtswv phau ntawv lawm has tas, Tsi yog mov yuav yug tau tuab neeg txuj sa, tab sis yog Vaajtswv txuj lug txhua lug txhaj le yug tau. Tom qaab ntawd dlaab ntxwg nyoog txawm coj Yexus moog huv lub nroog kws zoo kawg nkaus hab moog tom lub tuam tsev tham Vaajtswv. Nwg coj Yexus nce moog rua sau lub tsuv tsev. Nwg has rua Yexus has tas, Yog koj yog Vaajtswv tug tub tag, koj cia li dlha lawm huv aav los puab. Rua qhov tub muaj lug sau ca rua Vaajtswv phau ntawv lawm has tas, Vaajtswv yuav kuas nwg cov tub khawv tsom kwm koj, puab yuav fwj koj, hab yuav tsi pub koj ob txhais ko taw raug pob zeb le. Yexus teb ntxwg nyoog has tas, Tub muaj dlua ib nqais sau ca rua Vaajtswv phau ntawv lawm has tas, Koj tsi xob yuam kuas Vaajtswv tug kws yog koj tug Tswv ua lawv le koj lub sab. Tom qaab ntawd dlaab ntxwg nyoog txawm coj Yexus moog sau ib lub roob sab sab, hab dlaab ntxwg nyoog muab tau taag nrho tej teb chaws huv qaab ntuj nuav, hab muab tej kev vaam meej kws nyob huv tej teb chaws ntawd lug rua Yexus saib. Dlaab ntxwg nyoog has rua Yexus has tas, Yog koj txhus caug peg kuv, kuv yuav muab 100 yaam tsaav nuav huv tuab si pub rua koj. Yexus txawm has rua nwg has tas, Nas dlaab es, koj cia li tsiv moog. Tub muaj lug sau ca rua Vaajtswv phau ntawv lawm has tas, Koj yuav tsum peg Vaajtswv tug kws yog koj tug Tswv, hab ua dlej num rua Vaajtswv tuab leeg xwb. Thaum Yexus has le ntawd tag, dlaab ntxwg nyoog txawm ncaim Yexus lawm, hab muaj ib cov tub khawv saum ntuj lug tu Yexus. Yexus cub ua dlej num huv Khalilais teb chaws. Thaum Yexus nov has tas muaj tuab neeg nteg Yauhas coj moog kaw rua huv tsev loj cuj lawm, ces Yexus txawm moog peg Khalilais teb chaws. Yexus tsi moog nyob huv lub moos Naxales, tab sis nwg moog dlua peg lub moos Kapena-um, kws nyob ntawm ntug dlej hav txwv Khalilais, huv Xanpulus teb chaws hab Nephthalis teb chaws. Tej kws muaj nuav tub lawv le xib fwb Exayas tug kws cev Vaajtswv lug tau qha lawm has tas, Xanpulus teb chaws hab Nephthalis teb chaws, kws nyob ntawm ntug dlej Yaudanes tim ub, lub teb chaws kws npuab dlej hav txwv, tub yog lub teb chaws Khalilais kws lwm tsaav tuab neeg nyob. Cov tuab neeg kws nyob huv qhov tsaus ntuj yuav pum kev kaaj nrig, hab txuj kev kaaj nrig ntawd yuav ci rua cov tuab neeg kws nyob rua huv qhov tsaus ntuj, kws yog txuj kev tuag. Txij thaum ntawd lug Yexus txawm cuab qha rua suav dlawg has tas, nyag yuav tsum tso nyag tej kev txhum pov tseg, rua qhov tub yuav txug lub noob nyoog kws Vaajtswv lug kaav tuab neeg lub sab. Yexus hu plaub tug tuab neeg nrhav ntseg lug ua nwg thwj tim. Thaum Yexus taab tom taug kev ntawm ntug dlej hav txwv Khalilais, nwg txawm pum ob tug kwv tij, ib tug npe hu ua Ximoos, tug kws suav dlawg hu has tas Petus, hab Ximoos tug kwv Andes-as. Ob tug ntawd yog cov tuab neeg nrhav ntseg. Ob tug taab tom ntaus ntseg huv hav txwv. Yexus has rua ob tug has tas, Meb cia li nrug kuv moog, kuv yuav qha meb kuas meb paub moog nrhav tuab neeg ib yaam le meb nrhav ntseg. Tam sim ntawd ob tug txawm tso ob tug lub vaag tseg hab nrug Yexus moog. Yexus moog tom ntej me ntsis, Yexus txawm tsuas pum dlua ob tug kwv tij, ib tug npe hu ua Yakaunpaus, ib tug npe hu ua Yauhas. Ob tug yog Xenpedais ob tug tub. Ob tug taab tom nrug ob tug txiv khu vaag huv lub nkoj. Yexus txawm hu ob tug kwv tij ntawd lug nrug nwg moog ua nwg thwj tim. Tam sim ntawd ob tug txawm tawm plawg huv lub nkoj, tso ob tug txiv tseg hab nrug Yexus moog. Yexus qhuab qha hab khu cov tuab neeg muaj mob. Yexus txawm moog thoob plawg huv Khalilais teb chaws. Nwg moog qha huv tej tsev sab laaj, hab nwg qha txuj moo zoo kws has tas Vaajtswv yuav lug kaav tuab neeg lub sab, hab nwg khu cov tuab neeg kws muaj mob txhua tug zoo huv tuab si. Yexus lub moo txawm nrov nchav lug moog thoob plawg Xilias teb chaws. Cov suav dlawg txawm coj tej tuab neeg txom nyem kws muaj mob tuaj cuag Yexus. Tsis has tej kws raug dlaab los yog, tej kws qaug dlaab peg los yog, tej kws tuag teg tuag taw los yog, Yexus khu txhua tug puav leej zoo huv tib si. Muaj tej neeg coob coob tuaj peg Kaliles teb chaws tuaj, has tau huv lub teb chaws kws muaj 10 lub moos tuaj, has tuaj nraag lub nroog Yeluxalees, tuaj huv Yudas teb chaws, has tuaj huv lub teb chaws kws nyob saab ntug dlej Yaudanes tes u, tuaj nrug Yexus moog.